ole ka channel min lo thlir saktu te in zawa im chi baile vek ule tunma akati dan arem chang ang anga video karon da thin ang bokin tuntuma hian kan chung kwa a Christmas kan man na le Christmas bor vela ka film sa rem khom video karon da chuak ve thung do na Christmas hi Norway le Europe param tangtam taka chuan December ni somni palitlaya lom thin ania entirnan Denmark Sweden Iceland Germany Poland Switzerland Austria tele ramdang engemuzat South America ramthen khata te po Christmas hi December ni somni palia anlom thina ni chuan Orthodox tamnaram entirnan Russia Serbia Georgia le ramdang engamuzat chuan Christmas hi January ni saria anlom ve thunga January ni rukalom ram te po an oma khatiang zel khan ram sang sanga Christmas lom hun hi ain anglova nisomni palia anlom chan bul bera an soi pakhat chu isua kha nisomni palitlai dar nga vela piang anga soi ani boka engpo ni se isua pian ni hi December nisomni palie mo nisomni panga emole January ni sari cha che ani ti chiang taka soi thei ani lova chuwangin ramsang sangin hun chi sang sanga Christmas an lom chan hi shechiang du chuan ma ni chui chian ni tamai se voin hi urlok ni nya nunu te unaw le apa anin khom me ka kai chu ka man lo wangin hei im khwal tur ten local trap to a kan mi khwal tur te kanu te peteranaw te chungkwa chai turin rong kal dona chung vela wang chuan hi ka man lo wangin ka in khom ve don lovani December ni khata tang khan ti hianin purple rong hi mo a coping rong hi hemi hi advent rong ani awang khan kan mang ta veka vo in hi urlok ni ania chai turin kan chung te kan chung kwan lo thlan ma in kan thlak don ani hei hi John hei kan advent light khani tani Christmas ma cholni palina atan thin khania John cholni pakhanna a hei hi pakhanna kan chhiphota John a cholni panina a pathumna a tikhan kan chia hei hi voin hi a cholni palina nia ka chungte in khom lo thlan huna kan chile anga chuanin voin hi urlok ni ni to wangin hetilama chon urlok ni kha Christmas ni anga kan lobna kha ani awangin kan thlak vek don ani light rong te hi ma se vo in hi seito angin I advent ni top na ber kha ani tho boka wangin hemi hi kan chile anga chuan kan chit zo a kan zai zo a hi nakin dewa rong dangin ka thak don ani de chenga is die Fielis vorhang Velkommen som jättevacken så nu mötes jord och himmel I barnen. Nej men, vad tog vi köra? Här står det riktigt eller? Var är musiken? Tåget! Christmas tin hianin chungko tin hian AB kan nei ta ni chu duaya ka soifia tok thin lawa wangin kan soifia belle lokanga ka soito angkhan December ni somni palitlai hi Norway Christmas lom hun ani awangin ni somni palitlai cho chungko ai ho hi Christmas man na a thilpoimo berania omna khwale veng chungko in tha chong kal zel dana zerin ni somni palitlai zanria cho hi chungko sang sanga ainang lo nuala atam ber chuan voknak ribe an eichina then khatin beramna kan eya malaya tanga chungko dana neya sanga eite pon oma chubaka tunlaya chuan Norway ron pemlu tele nam in pol antam to awangin tunakaron seibak thildang eite po antam vetel tel to ani Malaya tanga peterate chung ko lauti thindanin vokna khi kan chung kwa pon kan ei berania Christmas borvel hian voini khachu vokna khi kasam ve thinna a Christmas Eve nisomni paliami tak khichu kanu ina siam thina kumtam taklo siam to thina ni awangin aso siam te hi atui bika chung ko tam takin nisomni palia an Christmas sanria poimo beran 18 chine na rep beramnak
phin na hyat hi tui kan ti awangin kumtam takal ta tang khan December ni somni panga a kan siam ta thina ni somni panga hi chuan dan bi kom to chong lova chotui du siamani to mai awangin phin na hyat eina hunrem chang mangin kumtinin ni somni panga hian kan eita thina phin na hyat hi akum telin alar tela Norway ka pemtir te chuan hetilam chimlama chuan supermarket sir khoyemulaya hian tlem om ve thina tuna ero chuan dor tina Norway rampum puya company chi sang siam phin na hyat hi Christmas lai chuan in tiang ur to thina ni tunma a ni somni palitlaya ribe 18 phin na hyat ei to jok te po anum nwala wangin kumsang ni le somni pania an rikota chuan chungkwa za zela somthum pathum lain phin na hyat hi an ei to a kan chung ko ti dan ang bokin ni somni pali ei kherlo te po Christmas bor vela phin na hyat ei shim hian tam tel to ani chuan soito angin ni somni palia voknak kan ei kha kanu siamania tuna hian ni somni panga akan ei phin na hyat ka siam karon tilanganga heipo hi ka filmu malo deu wangin ni somni pakwa a ka siam nen karon da pol nol donani chuan ka soitel le du lok chu Christmas hi Mizoram anga a hu howa man dual kha a om lova biakin program chu Mizoram ang bokin Christmas lam hoi vekania video danga ka soideu nual tu angin Christmas ni hi chu Christian lotam takte po anin khom hun ania ma se Mizoram anga ashana Christmas program angkha a om velem lova Christmas hi chungkwa a hun hlim takaman ho na hun chungko in mu khom na hun ania wangin apoimo a mun la tak om te po harsa chung po in Christmas mang turin an ho ram thena ni chuanin tuna ka siam tur hi so tilam abikin khothang lampang ho ei thirani tunma chuan beram nakru anita ni anak katimeng chu aru ni lovin beram nak anita a chu a alin ti hian an da ta ni rei de van da to nuwa I an siam a al deuh veka a alawang khan san khwa indakar som paruk som ni pali vel tuya kan che ma sata ni chu hetilama phe jong kanu te po hiam voi khatna le ngai lo kanom to nuwa heta kan lo om nuwa ke mani sotilaya bargain kan vo oma wang khan I petere hian adu tharani chu bargain kan oma tang khanin I khothlang lam ni wang khan an eina sata ma an deu tang khan kan chung ko traditional thara kan siama chuan ni somni panga hian kan ei thina ka siam le don ani voina hian nimin kha chuan soi to angin ribe kan ei ta ni vok nak khamo kha hetilaya chuanin ma lai tanga anu le pa in lo ti thin ni wangin kan ei ta a Kjempebra. Så det er bæret, alt bæret. Ja, det er gode. Hva synes du vi går? Jeg likte det. Ja. Men jeg har vel hatt det før, har vi ikke? Jo, vi har jo egentlig hatt det både for 2 år siden og 4 år siden, tror jeg. Klarer man ikke? Nei, kanskje 6 år. chuanin hei hin kina abe bom te karon tilang zel donani hei kan chum photanga darkar thum vel chum turani tani chu hei tikhuan khu khut astim turani chu mo ti hian chuan hei hi thilzung pakhat ani tani chu I alu aialian si I skut zung ang deuh khan ni tani hei hi ka chan somanga chuanin ka chumanga kan chum hin huwa khanin kan rot somanga chumi chunga chuanin cream te kan polanga chu khol rabi stappe kan tita hetilaya I beram sanen khan ei pol turani chu chuan hei hi khol rut chum hin sa chu ni ta a chuan ta hianin kadeng som teu to ti hian I kholin som devin dip darina ti theya ma se mana ka ti to a chutiang chuan atui lo zo ka ni chu a chan chu tlema thial tur om deuh a som lu tuk lo deuh khan atui zo ka chuan a sen deuh chan hi kerot tlem ka tel arong tinak turin chuan he min huwa hian spices enginga mo kan tel nuwa cream tam tok kan da anga chu chuan ati tui te em ani chu beram sa ne na ei pol tur kha mo son potet Liker du å lage musikk? Ja. Det er litt bra. sånn
Kanskje litt... Ina hian hei I Christmas to nuwa inleng kan neya Christmas lai khan huna ngang lova a film lei thei lowa chuwang chuanin hei tuna karon tilanga hei hi alu ani ta ni atlang puin alu hi an chum top thina ma se ke chuan hei atero te angchi kha kaleya chuanin atitui zwal de turin tlemin kakang le dewani chuan hei hi meatballs chi khatani ta medister kha karen ti ta Christmas e chi de ubi kanya kan ei pe vak lova chuwang chuan pali lek ka tel ve mai mai ni ei du mai be nom takin chuan hei hi rusen khol khami Mizoram akani le nei lo ka shila he hi inge ni kha ziklum te te ang khamo kha rusen kholan tita chom broccoli anita ni hemi ang khai lampang hete ang hi chu du chumani mai parbor te po kan chum tel thin mo chon hemi pani beram sa le beram nak ru hi hemi le khol rabi stap pe hi so tilam khotlang lam mo barigen sawangar lama an 18 zwalani ta ma se kasoi to angkhan tuna chuanin mun tinan e to ka omtir chuanin helaman e ngai lo e an omngai lo south lama hian mo chim lama hian an e lo omani point solama tanga lo pem chau ma se tuna hi chuan lar tel to mun tinan e to ni chuan tuna hian kan serve don ani kan thiante pathuman lo lenga Ja, champagne, okay, war so gut. Pressure is on now, love. I know. I hope this one is... Where's my glass? Wait, I'm over the candle. This, Yeah, oh, yo, don't... Ja, litt bra. Husker man 19, så ja. Skål! Yeah. Because it must stand out a little bit, isn't it, in the fridge? Especially if it's in the deep freezer. But Yeah, maybe. Hey, he typical Norwegian cake chikat crunchy khake anti anitani chuanin Christmas lai han kan edo berchina tunami hi homemade angchi khanita hei hi thanhi thlatum kalta vela ka order khavuina lo thlenga chuanin tihanin I mi inan siamsa asiam thiamati thangta kan order anita kholina siam angchi I apui tak khatanga dora zor turan siam angchi khachu om thawa tom devina oma mase kuta siam ngei mi inan siam nge hi tuya wangin ka order ve ni chuan an hoi ber kwala tang han kan eitana tlemin kan eitok te in tikhan coffee kan ina piangin kan phela kan tibung zela kan ei zel thina ni chuan hi tuna khan hoi ber kan phela kan eya khan umdani tani gifts kan ti dan hi I kan in pek dan shim hi pakhat thawin pakhat ta tu thaw ka kan leita ve kan ni chuan I thil thadeu to ve deu pakhat ka soi to angin kan siam phota chumi nuwa chuanin a then hei antinan gifts a po to lem lo amo I thave angreng si mo man tlom deu si te an du anga kan rin te kha kan leita thawani tikhan tam devin kan peka chi te ka pek ringo thi antinan pali vel ke ma tangin dong don tani tikhan achang chuanin kanu te ha min petam lu tu ka chu wang chuan pekhi atam lu tu kha kan hong tak medon ni dhian chi sang hi rei tak mahun manangai thin kan give son chu ringot thi mo alian ringot thi athati na khani talawani antinan thilte tham deu khonge kanu kat ka peng teng te kha I kat ka petani terau te in ka tuam ta khonge om ka se to lo antinan chung teng te chu I gifts angkhan restaurant akal na tur a chantia som na tur kha kapeta khami kha atak taka chon awards tam dei jok mo I alut na kha tam dei jok a poisa kha chu wang chanin alian ringo thi thati na ni lovin a thalauti na poni chong lovani chu wish kha mi kanin peton te wat tang kha nan du ang chi kha kan le ni mai in ang lo lei pal kan omani pon thang le turin dora khana ti thei zel ta ni chu mo How was the food? The dinner? Very good. Okay. There's obviously there. Yeah, son, sorry, tabil there. Live, smile, smile. Live, smile.
Ja? Å, så flink. Flink jente. Ikke mamma nå, Liv. Karen, kom! Nå, kom! Smil til tante Lucy. Smil! Ja. Oi, så søt. Oi, skal vi ta bilde? Ja. Skal du smile til tante Lucy? Se, smil på Smil. Nei. Og Karen må ta over. Du må fly. Ja, fly. Skal du fly? Ja, vent litt, ok. Smil til meg. Ja. Kan du smile en gang til tante Lucy? Bare en gang. Liv? Åh, sikker på det. Ja. Se, smil, mor. Smil. Jeg skal bruke. Hvem er det som skal lede i dag? Men jeg aner ikke. Torjord, her er til Liv da. Skal du åpne det? Fra mormor til Liv. Kanskje? Ja. Kanskje. Er du interessert i gave? Kanskje? Hva sa du? Den lukter du? Ja, jeg gjorde Kan jeg være den også? Pose det. Se, vent litt her. Pose her. ja. Såpe som lukter. Kom her. Ja, de var så Skal du kjøre den? Kom. Ja. Kom her, vi skal. Kom, se, du skal gjøre sånn. Kom. Ja, vel. Du hadde du ikke behøvd. Nei. Hun har sikkert. Ja? Nei, det er Body Mist. Den eneste parfymen jeg bruker, så jeg tenkte Hva er parfyme for Body Mist er en mildere parfyme. Men er det en spesiell parfyme? Ja, litt sånn. Den er Hva heter den igjen? Ja, bare lukte. Beauty lip gloss, thank you guys. Det er den du liker, ikke? Ja, akkurat den shaden jeg vil ha. Åh, takk pappa. Ja, tusen takk. Det er best på håret. Noe bedre enn dette. Men Liv liker ikke ladning, så da er den til mamma. Tusen takk. Vi må jo holde den like. Ja, det er beste. Bestemor skal åpne Liv. Se. Hva hun ikke har gjort 84 år. Det skal du se. Jeg vet at det er den som er god, altså. Jeg vet det, mor. Og så Men jeg åpne. har ikke lyst på den. Denne gaven er for... Ja, men det var jo, det elsker jeg jo det. Jeg vet det. Nei, men så koselig. Ikke- Oi. Ja. Tusen hjertelig takk. Bare hyggelig, mor. Det Ja. var jo fantastisk. Ja. Tusen hjertelig Bestemor takk. vil ikke åpne det. Tusen takk, mor. Neste, ja. Det var veldig... Du har fått gave! Her! Gave kom. Åpne der på gulvet. Hun er opptatt av... Ja, vi var jo fint. Kan jeg bli... Jeg tar lekten til... Hva skjer her? Eller kanskje jeg går en boks? Ja, det er ofte ikke bytte lagt ut av en boks. Nei. Oi. Oi. De var kjempefine. Ja, deilig. Wow. Jeg må se. Det trenger Hvilket nummer var det, mor? 49. Passer det? Som et skudd.
Ja. Tusen takk, de var kjempefine. Kan du sende listen hit til meg? Jeg synes det så, jeg har hatt lyst på sånne. For jeg synes du hadde det så kaldt på gulvet i den leiligheten. Ja, jeg går jo alltid med noen veldig tykke ullsokker hele tiden. Tusen Vi skal takk. bare sjekke om det er mer spennende gave inni her. Ja, men Hva sa du? Ikke heller. 81. Ser du hva det er, Eli? Ok. Ja, se nå. Se Liv. Å, så søt. Disse store kanskje. Liv har en elg på hodet. Vet du, så kan du Tusen takk. Det var kjempefint. Mannen min, tusen takk. Har det smak? Thank you. Ja, det var veldig fint. For jeg vet at dere driver tjo, men jeg føler vi må komme deg litt videre. Og denne følte jeg var veldig sånn god, men ikke for mye, ikke for sånn alternativ. Den var veldig, skjønner du? Ja. Hva er det? Så jeg tenkte... Hva er det? En parfyme. I gotta try it. Og så med oss, siden vi er med oss SMS. Nei, ikke si det. Jo. Er det presset? Liv vil med. Kan jeg få en til? Se Liv. Kan du danse? Kan du danse? Liv. Det er samme som dere fikk. En gang til. Fra mamma. Bestemor får en kos, ja. Ja. Tusen takk. Takk. Tusen takk. Tusen takk. Hun liker veldig godt duplo. Ja. Liv, er du fornøyd? Er du fornøyd? Er du lykkelig, Liv? Oi! Det var Ingrid. Skal mamma ta på den? Se mamma. Hva sa du? Today is a very special day in Norway. It's a Christmas day and we are celebrating and having a very joyful meeting, the family together. And the whole family is gathered here. And No, no, det er we når have han filmer given abuelen. each other parcels and laughed and had a very joyful evening. This nice shawl has come from Mizoram. And it goes so well with my black dress. I'm so happy about it. Yes, okay, look And, beautiful. I'm so thankful to have something nice from Mizoram. You have so many textiles, nice patterns and things in Mizoram. Thank you so much. Ja, fast var den meldingen borte. Jeg vet ikke om... Jeg liker sånn at han har to, jeg kan se han lenger. Så jeg var utstøtt. Jeg husker ikke hva han heter. Jo, men du kan jo ikke se som privatperson. Men skal vi prøve å få det myndighetene over, eller hva? Jeg vet ikke hvordan de... Men det kan Er jo det fordi være at det er for det. dårlig, eller? Brassen er veldig... Yeah! Yeah! Hvem er hun her? Hva heter hun? Nei! Hva heter hun? Hva heter jeg? Nei, hun skjønner det. Min tante Lizzie. Min liv. For hele folket. I dag er det født en frelser i Davids by. Han heter Messias.
og dette skal dere ha til tegn. Dere skal finne et barn som søkt og ligger i en krybbe. Med ett var engelen omgitt av en himmelsk herskare som lovpriste Gud og sang. Ære være Gud i det høyeste og fred på jorden blant mennesker som Gud har glede i. Da englene hadde forlatt dem og vendt tilbake til himmelen, sa gjeterne til hverandre: La oss gå inn til Betlehem for å se etter dette som har hendt, og som Herren har kunngjort for oss. Og de skyndte seg av sted og fant Maria og Josef og det lille barnet som lå i krybben. Da de fikk se ham, fortalte de alt som var blitt sagt dem om dette barnet. Alle som hørte på, undret seg over det gjeterne fortalte. Men Maria tok vare på alt som ble sagt og grunnet på det i sitt hjerte. Gjeterne dro tilbake. De lovet å prise Gud for alt det de hadde hørt og sett. Alt var slik som det var sagt dem. Snakker du bare om faget vi ikke skal eksamen i, som hører praksistingen. Så det ikke så mye skolegull. Jeg googlet bare 1 time av det ene faget. Så mange ganger det var sånn hoftene, eller halvparten av slidesen, så var det engelsk, eller blandet inn engelsk og norsk på alle slides. Christmas er så forheken for at en hodon lettereng meile. Hun kal zung mai ni hei anal lutuka. Ai sivekan ni hi o anal dan chu hei. Rorate te tian phula ni hi ni lo chanin anal lutuka te kal hi ngai ni chu. Okay, so now I've been home for 10-11 days, and then tomorrow me and Karen are going to travel to Bangkok in Thailand. Yeah, so we're going to take the bus to Oslo now. Yeah. So that's exciting. I went to Thailand in January this year, but I'm going again because Karen is flying the flight. Så forsinket hit, begynner ikke egentlig til sant? Eller er det snarere? Nå, det er bare så lov til å vite om det her.